Alam membalik anak baju onang katoko malang membalik anak baju wadola baragi larang rantau ramo laramo wadola baragi larang jauh orang molara amona onan tadilah carito olah nombor lah satu kinilah masuk akan nombor ladu orang bana larang rantau dia wailah jangan ondak balarang dah kita pai jalan-jalan ke Makaraun bulia saja tapi anak ketek coy kondak ibu kita jolopani Omandanga kata rupa itu kita marabo menjawe nyondai nyorenol menjawe lai diam sirenol sekuti iko
Oh diam si Renolnya sekutiko, indah disiko di palamu. Harina malam semalam tua lalati dua serumahnya. Oh sakalo lalo hari siang, hari sepagi pagi itu tumpak di badan diri Renol. Inyo taruika kandang ayam, mencalik kandang ayam banyak. Oh agak di badan diri kita samanja ala bapiti, di kaca langan labak langan, di kaca bati labak bati. La raso inyorang nang kayo, la raso inyorang bapiti. Oh sombongnya bukan kamain, jadi sabutan dirang kampung. Samanja kita bapiti barubah daripada dulu. Sombongnya bukan kamain Tuhan. Oh sombongnya bukan kamain, namun lo indah menyapu awak. Coy itu kata masyarakat, jadi sabutan dirang keliling. Babeda sifatnya pada dulu, tapi suami badan kita nambah nama si Buyung Renol. Pajatu elok bana dipandangi, tahu bana di nasib inyo, manso disiko anak dagang. Oco itu nyo banyak kekayaan, coy itu pitinan ado. Oto ado lo sabantu itu ndak pandai bajiwa sombong. Kok pai kakandang ayam jonda buru pai kakang andang Tuhan. Ojo nda buruanyo ke kandang ayam, coy itu bana badan Buyung Renol. Itulah kata masyarakat. Oh tapi tumpak di badan kita jauh perubahan pada dulu. Coy itu kata orang nagari, jadi sabutan dinan banyak Tuhan. Oh jadi sabutan dinam banyak, kalau nan sifat badan kita. Kadang batana, kadang indah, kadang memakan miabui sajo. Ba itu bana badaninyo. Tapi Renol male batangka, tapi Renol male bagadua. Indak padusi kadisapo, oh indak bininyo kadisapo. Ndak berani majan kare-kare, Renol takui kabake kita. Oh Renol terlalu sayang bana, apalagi kabake anak. Nambah namu piek lopania, sayang tak tuntung bake anak. Kaganti mande badan inyo Tuhan. Oh kaganti mandenyo badaninyo, coy itu badan Renol tadi. Indah disikodo di palamo, hondak guna to bilang lamo bana. Abi hari baganti hari, abi hari baganti pakan. Nabi pakan baganti bulan, sabulan jo 2 bulan. Anak bertambah gadang jutan, dola gadang anak tadi. Ala bau umur 6 tahun, lama masuk sekolah dan asar Tuhan. Olah masuknya sekolah dasar, coy itu anak kok dipandang disiko. Kalau kita bilang tumpak di badan diri kita.
Obat cari ojek mantan anak bersikola ndak pernah mantan anak. Kadang-kadang anak mengecek, oh ibu sayang lopania. Oto ado buonda pun ado manga ojek lo mantan. Ba itu kato badan anak. Oh baru bakato badan kita dangakan di lopania. Asalah ojek keluar bedanya jo badan ibu naik. Oh bedanya nak jo badan ibu mandang kato dari mande onde ibu sayang lopania babeda lah bue ibu mantan. Oh tukang ojek jo badan ibu kok tukang ojek rangna lain kok ibu mande lopania tuan. Oko ibu mande lopania co itu bana kato inyo mandang kato rupo itu maalun sajo badan inyo. Oh abi harinya baganti hari tumpak di badan tumayo kita tadi. Jalan jo kawan tarui manarui kok tiba di hari Minggu. Bajalan juo jo kawan-kawan pai happy bersama-sama. Kadang-kadang lape ke Solo, kadang-kadang ke Batu Sangka. Ado tiba di Bukit Tinggi. Ba itu badan diri kita tuan. Oba itu badan diri kita kato kawan nyopak nambah turuian kato suami ndak badang ngaco itu bana badan inyo. Hoi ndak disiko di palamo agak inyo sedang cuy itu maalun badan upi kita de awak sanang bakawan-kawan. Oba macam-macam cerita nanta sabui babagai-bagai nanta bilang maalun kawan semoga gadang tuan. Maalun kawan semoga gadang disiko kalau badan ninyo. Ho tumpak di badan Renol tadi. Awak asik di kandang ayam. Entong bamanuang dake kandang mamaratian ayam batalua. Bamanuang dudua dake kandang tuan. Ojo itu nasib badan inyo. Ariado pukul ampe patang meningkah ke pukul 5 menjawe ke pukul 6 babalik badan diri Renol. Oh satu babalik dari kandang tiba di rumah badan inyo mandilah badan diri Renol. Salansai mandi ganti pakaian lah nyoca liek nasi sekutiko nyoca liek nasi ditampek nyota manung badan diri Renol sampai indak nasi ndak ado tuan. Onyo imbau badan diri kita onde kita dengan bana danga di kita bini abang yola ibu lopania. Dari pagi dia abang lun makan indak betanak badan kita. Ba itu kato badan ninyo. Oh kato sampai kita manjawe. Iyo tadi ndak batana lalu pos sajo badan ambo pulang jalan-jalan jo kawan banyak. Awak taraso litak bana tak kalau lupo batana.
Baitu kata badan diri kita, kok lapar badan diri abang, kok tak bali mi kalapau, kok tak makan kalapau nasi bang. Aku tak makan kalapau nasi, mandang kato dari kita ndak renol menjawek lainnya, ambil sekali kontak ondanya, jarang jalan joto keluar renol pakai onda. Hoalanyo cari lapau nasi, satu tiba di lapau nasi, diminta nasi karang kadai, talatak nasi dirang kadai. Satu talatak nasi tadi, ala-ala mulai renol makan, kamulai nasi basuh, jatuh meniti ayam atau tuan. Oh jatuh meniti ayam atau badarai, jatuh ayam atau ndak mencuba do kita cuy, itulah kayo lo dia mangko berubah itu di renol nantakana. Oh dulu waktu dia awak bansik-bansik, waktu duit pas-pasan manompang loleh di pondok orang. Oh kita sayang kebagai abang, kini lah kayo bantu iko rumah gadang, bawa tuala kandang ayam sekian banyak kita. Oh baru bakasih sayang kita, ba itu kato badan renol, ibu bana dia hati kita Tuhan. Oh ibu bana dia hati kita, wa itu kata badan inyo ndak guna to bilang-bilang lamo, ndak paralu dia tong lamo bana. Oh maalun sajo badan renol, selesai makan badan inyo, honyo bayi nasi karang kadai, sudahlah makan di bayinya, keluar inyo dari kadai, nyo cari tampe untuk duduk nalangang untuk bamanuang. Ho adola pondok pusko rundo, tagaan nonda di sinan, bamanuang renol pai sama seorang Tuhan. Obaman renol sama seorang ayam atau badarai-darai manitia jatuh ayam atau kok kadilawan nyo mangecek, kok kaditangkali badan kita beko nyo minta kato carai awak indah ado bamande. Oh awak indah ado bapak disiko, awak anak dagang di Aceh ba itu pulo, indah nanado seorang juo, harapan gadang bake bini, harapan kabake anak kaganti ayah jomande, pabean kalau latuo. Oh itu takana di sirenol, manangi renol pak. Oh sama seorang yo pak, hai mato badare-dare, ndak tabado ibu dalam hati. Oh di sini ninyo mangece, hei ya Allah maha pengasih, hei ya Allah maha penyayang. Oh rubahlah sifat bini ambo, oh rubahlah tingkah laku badan kita. Tolong balian cobiaso, jangan diuji ya Allah. Oh barik bana Tuhan, rubahlah tingkah laku kita Tuhan. Oh
bala tingkah laku kita ba itu kata badaninyo ndak guna to bilang lamo. Dek lah lama jua duduk di posko rundo babalik badan diri renol satu lah sampai ke rumahnya onda talata di tampeknya. Ona renol masuk rumah kuncinya bau cie dari luar. Hanya buka sekali kunci rumah ba itu jua biasanya satu lah tiba dalam rumah nyocalik badan si Gita sedang bagolek di tempat tidur si Gita sedang lalok bana. Anak talatak di sampingnya nyocali anak jo bini ibu hati bukan kamain ndak patut sombong do dia. Badan kita sayang kok lay tekana dasar dulu. Awak menompang dia di pondok orang mangalah kayo kita sombong Tuhan. Mangalah kayo dia kita sombong coy itu kata badaninyo ndak guna to bilang lamo bana. Hondak para lulo to etong lamo. Disiko kalau kok dipandang maalun badan diri renol na malam semalam itu alati dua lo badan renol ba itu inyo. Hosakutiko ala tidurnya pada renol sedang lalok di bilik dalam sekalok lalok hari siang. Tandonyo hari lah siang badarak badarum bunyi temiang rang balari. Lata singkok bantuannya ambun latabi bantu matoang hari Tuhan. Tabi bantu matahari ndak to bilang lamo. Na pagi pak sepagi itu naninyo badan si renol duduk lah renol. Dekore duduk lah renol nyori kurisi. Satu lah duduk di kursi ayalah tiba di sigita talatak kopi jo pangacoknya. Lah minum kopi badarenol dan anak pergi sekolah kopi minum rokok babaka duduk si renol di kuring isi mai.
duduk lain nyopak di kursi ndak to bilang-bilang lama sedang si Renol duduk-duduk lah datang lo badan si Gita. Onde abang dengan mana kuado kabang kini bekecean jauh-jauh hari kabang bagi kavali mau balik hari lai bang ada orang matuma sepeda pantai di Danau Singkara. Mengaliliangi Danau Singkara di sinan sepeda pantai limo balik hari lai hari Minggu. Jadi jan berang lo besok badan abang rencana badan diri kita mencari sepeda pang santai bang mencari bang sepeda pantai wa itu bana katoinyo mencari orang wasamu wasepeda wasamu sepeda santai kato orang anta bantu sepeda santai mandang kato dari kita baru mengecek badannya buyo Renol nyo ambil tangan badan kita onde kita ibu lopania abang dak pernah taga kita abang dak pernah larang kita asal anak tekana jangan sampai anak dipicuan dia. Majan sampai anak ndak dipicuan ba itu bana katoinyo indak to bilang lamo bana baru banjawe badan kita mungkin besok bang pulang tak ambil maalun orang sepeda santai. Tentu dari mau orang lah datang mencari bersama-sama tentu macet jalur di sini dan sampai berang lo besok badan abang. Coy itu kato badan kita kato sampai Renol menjawe onde kita bini abang onde kita sayang abang kamakaraun silakan saja jangan ke daerah Danau Singkara ke Bali boleh jalan-jalan ke luar negari boleh pai. Asal tahu dia di waktu nana bang indah kamalang arang dia. Nana bang indah do dia kabalarang tapi dan berang lo ndak kita kabang dan berang lo ndak kita maaf abang abeko berang lo marah bolo sekali lain nak talo abang mendangan doba itu bana kata Renol. Tapi kok abang dia mencari kita kok abang memandang kita berbeda bana pada dulu. Dulu tinggal di awak menompang di pondok orang sayang kita bukan kemain. Kinilah kayo dia badan awak rumah lah bawa toala kandang ayam banyak coy itu. Ndak nan kurang di badan awak mengaku acu kita kabang dia. Mengaku acu dia kita kabang cuman cie pesan ka kita. Coba na dia kesalah abang nan abang jangan nak kita buang abang nak jangan dicampaan kok sempat abang kita buang kita kan kata ujuo
ambo disiko anak dagang mande indah bapak indah harapan gadang bake kita duo jo anak badan awak Maduo jo anak dia badan awak itu sajonyo pesan abang ke kita dari dulu dia sampai kini sayang abang ndak berubah seketik jua malah lebih sayang ndak ke kita malah balavian dia pada dulu tapi kini abang mencari kita berubah pada dulu dia lah mulai berang badan kita lah mulai mengeceknya marabo baru baba alo kok kata abang ba itu kata badan kita kok mengopi babuin kopi aku ndak ada rokok babalin baru baju lay kata abang ba asa bananyo kok badan abang anta dojo lay salah kita ba itu kata badaninyo di sinan kalau kok dipandang di malo sayang dak kabaru bagi tanyo gadue dinan langain Oh kita nyoga dua nyodina lain kita lah dolo parana lain ado nanggaga dari padorenon mangko baru kasih sayang pajatu aslinyo anak Solo anak bujang di kota Solo tinggal di Simpang Sari Manggis di sinan tinggalan mudotu nan kapai mencari sepeda santai itu joinyo na mudotu tarui ka wilayah Danau Singkat Omangko baru bahasa yang kita adona lain mengaduannya pajatu asli anak Solo tinggal di Simpang Sari Manggis anak bujang gamana baru gadang itu bana mengadu kita jo itu nyoba pacar jo itu nyoba salingku oh dalam ketobi kekatelu kambang labungo dalam rimbo dalam balaki kita basalingku ndak kata buka pintu sarugo dia
Oba itu badan dirinya, sia namo pacar si Gita, sia ko namo pacarinyo, anak ran Solo simpang Sari Manggis, si doan namo pajatu. O si doan namo anak tu, karajonyo alun manantu, kok karajo ndak tantu ara, awak pamabuak jo pajudi pareman kadang di daerah simpang Sari Manggis tuan. Pareman gadang di simpang Sari Manggis, pamabu iyo pajudi iyo pacewe iyo badaninyo, sagalo de inyo sakutiko itulah inyo buyung doan. Coy itu kalau kita lihat itu bana pacar si kita tuan. Oda inyo lah mengeceknya aja suami tumpak di badan buyung renol nan inyo lapai ke kandang ayam satu barangke ke kandang ayam lah inyo dari rumah babuni telepon badan kita satu babuni telepon kita nyuangke di badan kita kira si doan nama PA kato badan si doan oh kita sayang jo abang yo dia. Hola malang dia tibo dia abang, la malang bana badan abang, malang ketibo hari kini. Ho abang rencana dia kamambayu utang, dompet talatak dalam saku, la hilang dompet badan abang, jual utang kababayi, la ado kita punya piti pinjamkan abang dahulu dia. Oh pinjamkan dia abang dahulu, mandang kata dari doan dek kita sayang kasih doan barabang perlu piti kata sampai serupo itu kok banyak dia indah banyak bana seketik indah seketik bana. Hosa banyak 120 ba itu kata badan inyo indak 120.000 120 juta itu piti. Honan dimintanya Pak Oh 120 juta dah inyo badan kita tadi dek sayang kabake doan tunggu sabanta bang dulu awak pahit tempe pengiriman barangke kita capek-capek painyo indak pakai oto jonda saja kita pai jalan lagi tak sekutiko pitinyo ala di bawahnya kirimkan bang nomor rekening nyo kirimkan nomor rekening BRI ate namodoan rekening BRI ate namodoan sampai kita tempe pengiriman nyo kirim 120 butinyo lempar ke WA alasan ngati badan doan. Oh terima kasih dia banyak-banyak dapat piti dibayar itu kata badan doan kata sampai kita mengecek jangan itu lobang berpikiran. Oh piti kita piti badan abang piti abang piti si kita jangan itu nan abang etong indak tekana kita balaki
takana do kita balaki ba itu dalam sejarahnya laksana ngati badan doan lah jadi dulu dia inggo iko baiko kecerito kita sambung beko kita bang ape balik kini abang mambil piti abang bayi utang dahulu Mbak itu kato badaninyo mandanga kato coy itu jadi bang kato si kita nyotutui jo assalamualaikum sayang abang celok muah kato badan kita Waalaikumsalam panjaweknya Tuhan Waalaikumsalam panjaweknya indak disiko to palamo ndak paralu to bilang lamo maalun pak sajo badan kita senang hati ndak tabado dapet mangecek jo sidoan ba itu bana badaninyo tinggalan kita sedang cuy itu kita bilang badan sidoan maloinyo membayi utang entong baju di Jawa rampok Tuhan entong baju di Jawa rampok malam nyolo kalau dibilang kota ada orang baju di kota ada judi jo ampok pai ke kafe minum-minum ba itu karajo badan doan tiok malam sabantu itu mabian piti nan 120 o siang mainyo dale tu baba judi kok siang ampok jo bajudi malam ke kafe mabuk Tuhan malam ke kafe mabuk coy itu bana badaninyo itu karajo badan doan kopi tidoan tinggal meminta tinggal mana lepon badan kita ba itu inyo olah badan sidoan Piti tinggal meminta saja kabake badan diri kita di malo indah kakak royal di malo indah kakak minum awak gagah sebantu itu awak gagah mengecek pandai awak gagah merayu santiang di malo kita tak tada apa tweet tadayo nyo badan kita iyo de inyo tuma buyong doan abiari baganti hari olah malang tiba di sidoan kala baju di badan doan labi piti baju di sesen indak piti taman wang duduk buyuang do
Otamanuang duduk buyuang doan sedang bamanuang nyo mangopi nyo ambil telepon balik nyo cek melalui WA satu nyo cek badan si kita nyo balik jo gambar lope yo di badan kita tadi satu nyo balik jo gambar lope nyo ulang mengiriman balik onde kita sayang abang telepon abang dia ketogit mah ketodoan para lubana kita dia kota mati dia abang diurang kita ojo itu dalam cek melalui WA ala nyo baco di si kita satu nyo baco nyo telepon mengecek kita pakai doan asala nyo bang badan abang dia oh asalnya badan abang mandang kato rupo itu ande kita dengan bana kini abang dikubung orang memang yo salah dia badan abang kita oh tadi abang jalan baonda marokok sambil baonda Hoko abi malah dicampaan tapalan tiang kau to orang sedang tagak kini tabaka oto orang oto tabaka dia abang nyotan kini oto abi tabaka dia oh jadi orang tu kita meminta ganti kondak namu mengganti otonyo abangnya masukan ke penjara itu dalam ceritonyo kini nyotan badan abang kita oh kok lagi tak sayang jo abang kok lagi tak ibu kabang bantulah dia badan abang nyo pandai mengecek lunak-lunak santiang bujuk rayu jo dendang sayang ba itu bana badan ninyo jadi batanyo badan kita barabang pengganti oto kato sampai doan menjawe sebanyak 60 juta dia nan sabananyo dia ndak 60 80 toto bayi tapi abang ada piti 20 60 jo lah kirim di kita ibu lo abang di kita tu sewanta abang minta bantu ba itu bana katodoan odek kita sayang kadoan nomor rekening nama bang kabak kirim apa nomor nandolu juo iyo itu kita katodoan inyo mengecek lunak-lunak tunggu sabanta bang badan abang kaban kanam punya oto paling lamonyo anggaran separampe jam anggaran 5 balik minit ala disinan piti sampai ba itu kato badan inyo mandanga kato coy itu lasana ngati badan doan balaka galak si doan piti tuai kakadape teleponnya tutui doan galak balaka galak sedang duduk ditampik main diminta bir 2 boto batanang jo bir 2 boto tuan obat tanangnya jobir 2 boto ba itu bana badan doan sedang membuka bir tadi bir tunggang kandake gale mulailah minum badan inyo yo satu lah minum badan doan yo buti transfer datang ke WA nyo cali 60 juta nyo teleponnya di badan doan nyo telepon badan si kita honde kita sayang jo abang sayang dia kabake kita terima kasih banyak-banyak kok dapet kanda badan abang jan berang dak kita kabang
Hujan bangi kabake abang campaan laki badan adik buanglah suami badan kita bolehlah ngawak pai ni nikah dia. Oh bolehnya awak dia pai nikah campaan suami adik boleh barangke badan awak abang jogita selamonyo abang jogita sampai mati abang kagita sayang bana. Oba itu kato badan doan mandanga kato doan tadi tunggu sabanta bang abang dulu lamo jolambe bacampaan bang Ola mojo lambe bang kita campaan ba itu kato badaninyo jadi banjawe badan doan le sawanatu kita kato kita kini abang bertanya bagi kita le sayang abang ke kita le sayang kita kabang le cinta dedek kabang ba itu kato badaninyo. Mandanga kato itu baru menjawe badan kita ndak sayang baalo kato abang ndak cinta baalo kato abang akan ndak kita turuti apa renta bajalani picayolah bang badan abang kita sayang kabake abang tuan. Oh kita sayang bang kabake abang coy itu warna badaninyo ndak guno to bilang-bilang lamo lah jadi dulu kita sainggo eko abang ambil piti di rekening abang selesaikan masa ala oto dia. Abang selesaikan masalah oto alanyo tutui telepon tadi kini badannya buyong doan sedang duduk jobir nan duo boto nyo suruh anak orang kadai iyolah anak nampunyo kadai nan si doan gak silompong juo onde dia tolong badan abang pai dia kaberi iling ambil lapiti badan abang ambil sebanyak 60 juta tadangan 60 juta takajui nanggadi tadi tadayo nanggadi anak punyo kadai mencalik ke badan doan tuan. Pajatu baru taman SMA tapi ndak adonyo menyambung lagi karena piti mande ndak ado ini orang susah tinggal di sinan bakato nangga dikasih doan onde abang dengan bana bambian piti KBRI ling tentu ado wang jalan beko pembali bang ada bang hola badan la awak oh pembali badak bang badan awak mandanga kato rupo itu jawapan di sidoan asanamu mengawankan abang sama minum jangan piti pembali badak pembali onda bang Omandanga katoco itu le sabana tu bang ketua bang kababalian nawa onda leinda abang baduto ba itu kato badaninyo
O kata sampai doan bandawe onde dia kanduang namu doai tumpak di badan buyung doan lumpar na nyoba duto lumpar na babohong-bohong. Otak sasa nangadi pai kabar iling nyo ambil tumapiti sekali pai lainnya kalaman rumah di sinan nado ber iling diambil piti sekuti kopinnya sudahnya tunjuan. Satu diambilnya piti tadi sebanyak 60 juta barapinnya dia kata 60 di sinan kalau dipandangnya takkan sekali pin ATM angko 93 angko 73 jadinya jatuh 6 buah. Opin ditakan pak sudah sekutiko opitinya ambil 60 sebanyak 60 juta baik itu kalau kok dipandang. 10 juta 100 ribu baik itu ADM pembayaran kalau nyo 60 juta sebanyak 600 ribu tuan. Oh sebanyak 600 ribu baru di sinan rananggadi nyoba opiti kasih doan alanyo duduk dake doan iko piti abang suruh ambil sebanyak 60 juta 60 kurang 600 pembayi ADM pengambilan. Ndak ada dia kata badan doan baru bertanya badan doan onde dia kanduang namu doi kok lai bulia abang bertanya sia ko gala jangan namu iyo anak nampunya kadai. Kalau itu bang nana bang tanya sesuai namo dengan bantu awak buruk namo ndak elok tapi de abang nambah tanya buruk jo elok bakaban ambo banamo cantik mani bang awak banamo cantik mani onde kalau cantik mani namo adik sesuai namo jo bantu awak rancak namo laelo sesuai janji abang tadi onde dek kanduang cantik mani onda adik nak kabam ye ondanya nak katuju coy itu kata badan doan. Baru bakato cantik mani onde bang doan sayang awak ko iyo nda babalian dak kanan lain kama bau abang juonyo nang kama bau cantik sayang kabake abang bangai. Cantik manis sayang kabake abang mandanga kato cuitu abang bertanya kabake cantik manis ondanya kadi Bali kaban lah dia kato badan doan kok dapet bang kandak badan awak Bali sakupi baru kini tuan. Bali sakupi baru kini menjawab si doan tadi anggaran bara dia piti paralu. Kalau sakupi bang baru kini aragonyo 23 juta baik tukang ato mae. Olah cantik lama ni